Sikok, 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 sikok kedengeran. Nah, dikit-dikit bae balik nah. Ada tengkolok juga, Mi, nah, aduh. Nah, aman, boy. Nah, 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 nyai, nah, nah, nyai, nah, Mak. Mak, ni. Lagi jadi atau? Tutup. Susu tante punya Nikola. Tutup. Ada tante. Pahit. Tapi rasa campai itu susu dia. Lagi apa, Bu? Ada ini. Jualan mie. Kita lagi piknik, guys. Piknik apa itu? Makan mie ya? Ya, makan-makan ya, gitu. Nah, ada cuko, nah, ada cuko. Itu yang baju pink itu siapa itu? Hei. Hei. Kenapa? Hei. Nah, ayo, yuk, buka. Rama. Rama. Unduk kuat di sini, kok. Ada garpu. Garpu nak lipat. Apli. Pak, lemak lagi. Bisa bola wai. Lagi. Makin dah penuh dah, Mak Lina. Lagi ni habis banyunyo. Tutup kau, Apli, mana, mana? Kowe. Masih banyak kita ni. Dadah, dadah. Mak, sini kopi ya, Mak. Iya. Nah, Bu, sini garpu, Bu. Aduh. Ini nah garpu, nah. Sudah diseduh dulu. Sudah diseduh dulu. Sini lah, masuk sini lah. Wong bawa salah.